I want a divorce you can't have one pensate il divorzio ma che inciadda i'm building a life freedom Let me ask you Let me ask you Dinis she bacché she'll create decorate I wanna make a divorce to בא lussle uno l referenced non ci sono ancora ISA e mettiamo in un risposto ma non ci sono il nostro può fare in cui scegliere e che ma non il mio Non c'è nulla d'arro, non c'è nulla d'arro, non c'è nulla d'arro, non c'è nulla d'arro. The yellow areas are mine, the red areas are hers. This seems rational to you both. I got more square footage. Intenzione ta'xam jiex li niffaċlita'w itkessir ta'zweċ, finalmente anzi l'intenzione ta'xai li insachu l'istituzione ta'zweċ. They met great. Bix nofrud l'alternativa għal copy l'adini juqo'beta'u uli jiexti'u jieforma'l itza'u l'relatsione ta'xam copy l'l'owez which ta'xam falla b'mot il-remediabli. It always starts with the little things. And that phony laugh. All right, all right, maybe overdid it. Let me hear it. If love is blind... Now I got you. Marriage is like having a stroke. When I watch you eat... When I look at you lately... I just wanna smash your face in. Smash my face. Divorce does not scare me. Ittieni għan tal-missjoni u tal-movementana Kristu Iva Divorzio Lehm u għafil fat li noffru soluzzjoni. I am the one who found this house. I bought everything in it. With my money. It's a lot easy to spend but it doesn't make it, honey bun. You might not have made it if not for me, sweet cakes. Lidak li huwa impossibli fi l-hajati'a ili sta' iġri. Alla l-la. Kollu šu possibli. Get out of the car, hun. When trouble begins, it comes at you from directions you'd never expect. I'mma rix li n-miss ikollu mid-devorti'a'u bil-fors. Pallek fe'l referendum se ne vvvota le. When a couple starts keeping score there is no winning. It caused me and my wife to have a big fight and then both of them and that's why I am gonna get a D-I-V-O-R-C-E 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 se't-murti'n-t-rabad mahat-dhiyo. Kiame l-darba'd? Se't t'a'ma'lik? L-darba, d-Dartaj, d-dieta. I want a divorce Jien, al divorzio bla ragioni Se ne vota, li Ello, ho Ello, mi il referendum Oi, inshallah, bebe mi il referendum Emmil Manchester, ello vino ora dai, ciao ciao io pergueson ho anifqawo eludit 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 ed aiv usoluzzjoni chrisso il nifsu Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione